Yeah, we are live now. Wan dong we are live, but we didn't have our usual opening music. We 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 ma nyo jwi bino ni pud tin dong pe okok ya. Uh, an apwoyo tutwal an Dr. Caesar Chae. An tin dok amedde ki kubo lok kita wabedo ka loko kwede. Tin Wamito gamo lok i kom balalo lobo kacokke ma otimme i Ukili ma obedo nino adek me dwe me aparacel ma okato-ni. Dong gin oweko waloko lok ni wamito gamo lok mogo ma otuc ki kunnu. Lok me acel en aye ladit okati otiwi ki lok ni Acholi kigwokogi i Biale. Pingo Acholi dok deg ni ngo balalo pe obed i Acholi? Ki doki en dok cimo bene wang wodi ni wodi gitye ka rwako umgi i lok ma myero pe gubed iye dok gitye ka kelo apokapoka. Ci dong wan wamito gamo lok eno-ni pien rwodi ka gubino dong gubino pien ni gin gin Acholi gin ocung calo lucung dwar pa Acholi en aye wamito ni lok eni kigam. Dong tin watye ki panelist ajolo panelist weng ki ajolo wun lwak weng ma wutye ka winyo lok-ki co tammi dok wek koni gwok nyo wabino doki wek wagam question ma nyo nongo in itye iye. Ci dong amito kong ma wiye ti ami kare ki bot Deben. Ka Deben tye iromo donyo i bar wek ititwa in macalo dano ma ma obedo gang gin ango ma otimme ka gwok nyo in iwinyo. Deben iwinyo? No. I will have to go to panelists ma dong tye tye i bar dong. Robina, iwinyo? Wek ludiro kong lok maybe professor gin ki Mego Caesar. Pien part moni an kono abe loko bene dok anwongo. Okay, okay. Yeah, okay. Pe gengo. Amiyo ki Caesar kong. Caesar, in ibedo ka following lok mutimme paco ni. Iromo iromo gamo lok eh? Hmm? Ya, an apwoyo apwoyo wun ducu panelists ma wutye i kombeddi ni eh, ki jo ma gitye i winyowa. Lok me ngom pa Acholi ka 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 mito mito wateru i kite naka nongo Acholi timo kwede jamigi ki dong ki jami mubino manyen ma i kom kare-ni. An aneno awaci lok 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 en me okidi-ni obino obino mere dong i i jami munongo dong munywene. Pien ka ni wacako kit Acholi gwoko kwede ngomgi ki court ruling constitution ma kicoyo i 1995 tito atir customary land kit ma nongo myero gigwok kwede kit ngom ma tye i Uganda eni ducu tye kore kit ma myero gigwok kwede. Pe dok gin na gilaro ni gicito wa i okidi la president bedo kunu ka gicako decision ne ko. En ni mere dong kite waci ladit dong ngat moni olwongo en obino kunu pi miti ma nongo en bene tye kwede. Ka ni lok ada eh, ladit lobo pe tye i, i, i kaka mo i Acholi ma romo loko lok kom ngom i Acholi pien ngom i Acholi eh, tye kaka ki kaka i, i kin kaka egini tye rwodi i te rwot acel acel larwe dwar tye eh, dano ma timo jami me tekwaro mapopol ducu tye ka ma jo moni gitye ki tipogi iye gitye ki ka calo en ma iwaci jok pa jokoc en ma kilwongo ni loka-ni ma Acholi gubino gubedo wa yam con jok eni onongo yam tye i Bunyoro ci gikobo obino i te got moni ma nongo gin giworo kwede ngom moni enoni. An lamadu pe pe aromo cito i koc kwija niya poto eni dong 10,000 acres eni mega myero aket cel iye obed ma mega. Ka an dong agero eh, cel oko i, i dog pii moni ma, ma dyangi ducu myero omati, dyangi pa dano ducu myero omati ni, dano mukene dong gimato, dyangi pa jo mukene gimato kwene. So gin en ma kombeddi tye itime ni kono kicito i Okidi, kono kicito i State House, waloko lok angom odoko lok me politics. Lok angom eni lok mo me politics peke iye kono niya Acholi tye biyale kono Acholi tye kwene gini eni lok ma dong gitye kelone me bolo wi dano keken. Constitution me 1995 tye very clear i customary land pe kicato ngat acel pe romo waco ni en etye land owner eromo cato gine ngom enoni. To kong mukwongo Gine dong tye i kelo akemo tutwal botwa ma watye ka following lok ka ngom eni ni i kare ma lweny tye matek gikwanyo dyangi wa weng ngat mo ma odwoko dyangi eni peke en dye tim acel ma yam wan ogwoko ki dyangi manonok ma nongo gicamo lum mupore i kit ma nongo gire gimato pii kacel gine ni En en dye tim acel enoni en aye dong gitye balalo tye aleko iye dyang. Gin eni twon cwer cwiny mo ma ma in iwaci kong gikwanyo dyangi weko gikelo dano i kam ka dong giwaco ni ngom dong lac ata i Acholi kede ngat mo ma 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 tiyo kwede pe. So myero eh, balalo ma giryemogi ki Tanzania wan Acholi aye myero wagamgi pi yomcwinywa. Rwanda mudongo tutwal-li pe romo tolerating balalo eni ento wun Acholi myero wupwony kit me bedo ki dano. Ingeyo ka ma keco tye abuilding iye, akemo tye abuilding iye, akemo tye abuilding iye. Angeyo mere ni dano ka tye ki muduku, min yam dano ka tye ki muduku gino mo tye i kome. Bedo mere calo wi lobo-ni dong weng mege. Ci atamo wan acwele myero wabedo ki responsibility me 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 temo niang niango danowa ni ngom acwali pe kicato. Pol litino en ma gitye ka cato ngom i i acwali ni litino ma maybe nongo gudongo i camp nyo nongo peko moni aye odiyo. Ento myero wabedo ki position aryo me niango dano wa kit cik me 1995 constitution tye kwede otito kwede ni ngom customary land pe kicato dok ka in iwilo mere customary land ni pien gamente moni tye tye in favor of gine ni inge mwaka mo mukene ni ngom eni pe romo bedo megi pien nongo kite kiwaco kwede ni nongo iwilo yamo. So kit an aniang kwede eno ni lok en ma giwacci Acholi myero Acholi pe ocako bedo ki Nyankole kombeddi ki Balalu kombeddi. Acholi aye jo ma gukwongo miyo the, the biggest employment bot Balalu i, i, in the 60s. Balalu obedo i Acholi ma wa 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 garigi mogo bene dong gicoyo iye ni Acholi ming pien In dano moni ma itye ki ngom, imiyo dyangi ni o ducu bot balalo ni ogwoki, wa cakke ducu en aye cato kono nga gini. Ber cwiny Acholi kombeddi gitye lokone doko gin me nywarowa. So latin Acholi ma tye winyo lok ma watye lokone kombeddi ni ngom kwaro pe kicato. Ka in icato mere ngom kwaro, either iyeny cente me dwokone nyo ginongo wacci ngat moni mo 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 mucato ngom mo muwilo ngom ki boti ni owilo nongo in pe iniang ci wek gidwok cen i kite naka Acholi timo kwede jami. Kadi mwaka adi kadi kadi wan eni nongo dong wape myero wacako tito bot litinowa ni constitution en litinowa ma i kom kare ngeyo kwan mene ma kadi ka leb leb jo mukene leb yelogi but gingeyo kwano constitution. Constitution tito ka maleng ni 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 customary land pe kicato. Eh, lok en ma giwaco kono Acholi myero opwony kit me bedo gi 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 balalo ni. Tanzanians pe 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 ngeyo pwonyo bedo gi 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 balalo. Rwanda en ma iwaco tye maber tutwal-li pe pe ngeyo bedo gi balalu en Acholi aye dong myero otute kedgi. En enoni enoni lok anywar ma kelo kelo cwer cwiny tutwal bot dano. Biyale en ma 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 Acholi ocito iye ni. Pe gucito pi mitigi, pi mitigi. Gucito i peko ma onongo dong tye ma lweny tye marac ma gucito bot omegigi meno ngom pa jaluo pa luo ka ma yam gin gubedo iye. Watwa ki Bunyoro ngat mo myero pe ocak dok rido wiye ire ni oo wun bene wutye i biyale wuye balalu obed i kine. Man dong gitye tamone ni Banyoro dong girom aroma ki balalu i komwa. Man eni kit apokapoka mo giwaco ni Northerners, Northerners no ruling us enough. This reinforcing en jami ma 1986 gin eni pud pe oa ki wi joni. Ka i Acholi wun dong gin gin Tanzania okwero, gin Rwanda cannot tolerate, wun Acholi aye dong myero tolerating. Ababang eno ni giter ka mukene pe lok angom. Wac mere atir clearly lok eni pe pe lok mo matidi dok bene pe lok mo ma giromo tuko iye atuka ni eh, ladit lobo kakane mo pe i Acholi ma loko lok ma romo loko lok angom ni en ni en aye waco ni balalo myero gugine go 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 cel. Wun wungeyo goyo cel ka in igwoko dyangi 200 goyo cel in itimo ngo? The most destructive practice kani kani wan ongeyo ni in igoyo cel moni eni dyangi kikome eni nga wun wungeyo tek kit ma dyangi camo kwede? Dyang acel camo lum kilo adi? I nge mwaka apar keken nongo ngomwa olokke ma pe la in kong ingwec kong i yo naka Songola kenyo eni. Inen kong kit ma ngom tye kwede. So wan ki woko kany we have got an environmental uh, contact ma wan romo bedo kwede me neno ngo ma tye tye. Kong wamako cal ngom ka ma giwaco gitye timo iye cel-li. Mak calle kombeddi ki i nge mwaka abic ma bino kong inen kong kit vegetation ne ka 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 gine ka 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 bibedo ma, ma kit eni. So jam eni dong lok angom wani eni watye dong i, i level moni ma gin gimito ni wakec akeca iye. But constitution tye i ngewa eh, rwodiwa apokapoka tye i kingi kono nga gini gubol kong apokapoka eni cen gutu gineno mere atir ni ladit lobo customary land pe kicato customary land pe ki fencing ka yam onongo yam cel peke ma ma actually ma actually tye ka gine ma cel eni wa yam wan oneno ki nga mo owinyo ni aculo ocelo ngom kwaro ka ma pii tye iye ka ma dyangi camo iye Amito gikone mere macek ni ngat mo ma obwolowa ni lok koro ladit lobo lok Uganda dong ongiyo lok eni wacito i state house wacito kono kwene wacito kono kwene ni gini eni ludito tekwaro ki rwodi en aye gityeko lok eni but gin ma pire tek botwa en aye ni kono district land board kono ngo gini myero gicak pwonyo dano gi constitution ma tye very clear kadi wa Galdino gi gi Rosalba oywagi guloyo kot mo madit ma pe lare ni but lok eni ducu en wan ma wangeyo kwano gin moni keken aye wangeyo i kin gang kwija lok eni mo cito bot dano me niang ni constitution me Uganda tye i ngewa Eh, kot ma Galdino gi Rosalva oywagi Bishop Ochola gi gogene goloyo kot ya i lok kom ngomwa ni gin mo myero cwinywa ogine opot opot i cwinya cwe mere ni gini odoko anywa odoko politics en lakodi gin moni ma yam tye i wigi i 1986 pud tye wa tin ni wan myero wapwony bedo ki dano gin an aromo lokone mere iye ene keken apwoyo. An apwoyo tutwal. Um, Mira Joel, um, big Paul Kilama, he's got in. He had quite a bit of problem. He's been trying to get in. Thankfully, he's on now. Amiro lwongo ma pud gine professor ma pud Paul tye ka settling amiro lwongo professor ka onongo en tye ki gine point of view tutwalle ka calo dano ma tye i diaspora ka in idomo donyo Yeah. yeah. Yeah, okay. Wun tye ka winya? Yeah, okay. So an apwoyo my internet pe tye tye a little bit unstable. Ci ka wuneno atye ka freezing tutwal, wujuk an wek gikel Mzee Paul Kilama. Um, an amito gamone manok, amito cako ki ka ma uh, Caesar oweko iye ni lawor maca General ma omin latel lobo onongo tye ka lweny i Acholi ma en aye onongo latel wi mwony ma tye ka lweny i Acholi. Tin en tye ka medde ki ngo ma yam gin gutimo-ni macalo jeneral ma tye ka lweny me mayo ngom pa Acholi. Ineno ka ma litte tye dano myero obed ki gine ki link enoni ni i kare ca-ni jeneral acel enoni en aye onongo tye ka telo wi mwony me lweny i Acholi. Kombeddi-ni tye ma obedo ni rit i Acholi me telo wi balalu me mayo ngom me miyone bot balalu. Ci dano myero gunen dong cura eni pien wan botwa i Acholi curawa ma onongo wangeyo maber en aye ni ka in imedo aryo ki aryo bino angwen. Cura pa joni dong pat. Ka in imedo aryo ki aryo, ci ginywal dok abiro. Ci ineno kit cura me lanywen eni, ma ka dano pe guketo niang matut i ngo ma tye ka timme-ni, ci nongo wan wabirweny. Jeneral ma yam otiyo me telo wi mwony-nyi, en aye dok bene kombeddi pud tye ka tic me telo wi balalu me mayo ngom. Munyutti dong tye gin moni ni ma onongo dong ceng ca kare onongo gitye ka timone do, onongo dong pe lweny me loyo kony keken do, lweny-nyi onongo dong guwoto ki opilo aryo ko. Eni dong neno ka maleng ni joni onongo gitye ki opilo aryo. Pe lweny me loyo kony keken but bene lweny me kwanyo ngom pa Acholi. Man pire tek mada ni myero wan wange. Nen Caesar owaco an amito medone ni wat i kin Acholi ki Bunyoro pe rom, rwomme pe romo wa acel ki wat i kin Acholi. Wan wat mo peke i kin Acholi ki Balalu. Watwa mo peke. Man gin ma myero dano onge. Wat mo i kin Luo ki Balalu peke. Watwa tye ki Bunyoro pien ot ker me Bunyoro, ot ker me Toro oa ki botwa. Nying pak kono ni abwo, obwo, abwoli weng oa ki botwa. Aci, acali weng oa ki botwa. Ci wat i kinwa Kabedo mogo bene calo gine kabedo mogo bene tye i Bunyoro ma gilwongo ni Parabongo gilwongo ni gin gilwongo ki lebgi but Parabongo tye i Bunyoro so wat i kinwa ki Bunyoro pat gi wat pien wat mo botwa ki Balalu peke. Man gin ma dano myero onge. Me aryo en aye ni bino wa ma wan wabino weyale ni waringo aringa dok bene pe wabino wacito wamako ngom mo ni onongo tye twolo peke. Dano mere obino guyenyo ngomgi guwilo awila ka gucako gedo iye ka gucako bedo iye. Ngom mo ma wan wacito wanongo onongo ni dong tye nono i Bunyoro ma dong wan wacako ni aa wan dong wabedo kany ki dyangiwa ki dyegiwa peke. Dok bene pe tye latela wi acholi mo ma ocung ni aa wun wek acholi obed kany wun wek acholi obed kany wan wabedo mere pi ber kit gine banyoro ki wat ma onongo tye kwede i kinwa. Ci enini pire tek ni apokapoka-ne tye. Wan onongo watye ka ringo lweny, wan onongo watye ka kano kodi. Balalo ma kombeddi gitye ka bino-ni, balalo tye ka a ki Congo, balalo tye ka a ki Burundi, balalo tye ka a ki Rwanda, balalo tye ka a ki Tanzania. Ci lweny mo ma wan awinyo i Tanzania peke do. Dok bene eni-ni tye oko atir ma nyuto ni wan wa ibedo in conflict forever ka wan pe waloko ki dwan acel i lok kom Bunyoro-ni. In ka inen kong balalu ma kare ca gua ki Rwanda gucito i Congo ma kombeddi gilwongo ni Banyamulenge-ni, twon ayela mo ma joni dong gukelo Ka dong Congolese ocako ni giryemogi aryema, man dong kombeddi gitye ni gin dong M23 rebels. Munyiri digi ma bene joni dong pien gucako bene bedo ki muduku ma bene pwodi pwod apwoda eni. Digi ma dong wan wabedo nini munyiri wan dong wabibedo in conflict forever. Ci lutino wa dong gibikwo nining ka wan watye i conflict o cawa ducu? Ma eni-ni pire tek adada ni dano myero onge ni cura ma gitye ka timone, plan ma gitye ka timone kombeddi-ni pe plan maber, plan ma bikelo anywena anywena dok plan ma bikelo ayela ayela i anyim. Ki dong an amito bene gikone ni um, um, kombeddi-ni kombeddi-ni Gitye ka poko wan, gitye i gin ma munu lwongo ni divide and rule. Tin atina-ni ladit lobo orwatte ki ludito wi ludito amuru i cabit ma bino obirwatte doki ki ludito ma a ki i Nwoya. ma bene danne nongo giyerogi oko wek gin gucit gulok en gin ma ladit mito winyone-ni, wek kin dano opokkeo, ci dong en apokapoka ma dong tye eno-ni en dong bitiyo kwede, en bene yenyo ni en aye yo ma en en nongo bidonyo kwede. Kombeddi-ni i Buganda, kombeddi-ni i Buganda tye districts makato apar ki wiye ma wel balalu ma gitye iye dong loyo wel baganda ma gin lupaco-ni. Ocakke wa ki Lyantonde, obino i Lwengo, ocito i Rakai, ocito i Cotera, obino i Cembabule, kono Nakaseke, kono Luwero, kono Mubende, Bukomansimbi, all these districts ma tye i Buganda ni balalu ma gitye iye dong giloyo luloka. Pe enoni keken ka in icito i gine Kyankwanzi bene tye one of the districts, Nakaseke gi bene tye one of the districts, balalu dong gidwong loyo luloki. Ma joni kare ca pud gubino abina-ni, a big chunk, kabedo malac adada ma onongo tye i kabedo ma gilwongo ni ngo Lake Mburo National Park, gidigazeti ngo bot nga? Bot balalu. Gituko giyubo big secondary school botgi, big primary school botgi ma lutino ma kenyo weng giculogi direct from state house. Ci yub tye ma dano myero gubed ki ngec ni yub tye a grand plan tye ni myero gi resettling balalu from all over East Africa in Uganda in from Buganda up to North koni dong lipangi kuca nongo gi degazetting o bot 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 gine bot balalu cito kwede wa i Karamoja kuca wa i West Nile kwene weng. Ci ka dano pe guloko ki leb acel, ci dong en gin ma an amito gikone kwede ni, wan myero waluny politics oko ki lok eni. Lok man ni an a yellow, lok man ni an a blue, lok man ni an akwar, obed peke wan myero waluny lok me balalu oko gin waluny politics o ki lok me balalu wek lok me balalu ni odong oko naked wek ka dong tye laloko loko ma dong wan waneno pene deep watuko lwongone o ki nyinge ni eni ni alulok eni ni ato Pien ka koni wan wacito ni aa man an a DP, aa man kono an a NRM, pien danne mukene kobedo Jo okene tye lutela pe gimito lok pien gin gitye ka neno ni giwang me politics. Ci ka wan walunyo politics o ki kom lok me balalu eni-ni, wek lok me balalu-ni odongo stark naked, wek dano onen for what it is. Pa Acholi. Tam dong an agiko kong ka kenyo wek ami kare bot ladit Paul Kilama me medde. An apwoyo. Apwoyo tutwal Professor. Um, yes, gin acel ma an amito mere gamone keken en aye ni um, kar ma peya Acholi ocito i Balalu, ludito Acholi ocito penyo Mukama, Mukama me Bujoro. Ma Mukama oye dok ma Acholi odonyo i Biale, ludito Acholi odok cen gucito ka pwoyo Mukama. Ci dong pe ki wac ni o ka Acholi gwok nyo guridde arida kunnu. No, ludito aye openyo ngom me Biale-ni. Dok Mukama ojologi ki Acholi bene opwoyogi pi jol ma kijologi iye. Caesar, onongo mito dok igine igam lok moni-ni, ko idug kong cen. Ya, an amito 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 medo ko lok ma lok ma professor waco ni ni gibol kono party kono ngo gini o. Amito medo ni ni lok me ngom pa Acholi ni pe pe lok me dag gamente nyo cwako gamente. Lok me ngom pa Acholi ni is a real issue ma ka pe waneno maber ngomwa obe obe bale o pien joni pe giparo gi gitye ki dyangigi gibalo dok megwa ni gibicito dok giyenyo ka mukene wan ka mo mukene ma waromo dok iye peke gin gitye ki lim ma giromo dok ka mukene ni so amito waco ne bot litino Acholi ni kono kono in intelligence kono in kono NRM kono in UPC kono in nga gini there is nothing intelligence about this ni ewiny lok pa ngati me terone bot ladit lobo lok ka ngom Acholi is very clear ni ngom kwaro pe gicato ngom kwaro pe gibalo kit eni dyangi ka giketogi ka moni ka madwong obibalo ngom oko amito mere ciko litino Acholi eni lok mo ma kanye ma ni myero giter kono ni awinyo ngagi kono kwede iringo kwede kono bot Salim Saleh iringo kwede kono bot Museveni peke lok ka ngom pat ki kono UPC kono DP kono ngagi ni kong myero wan wakwo kong before in idoko Katoli kong wa myero wakwo calo Acholi before in idoko Protanti nyo idoko idoko gine idoko movement nyo UPC gini eni lok mo peke iye wakwanyo iye ka daa mo tye gidaa lok ka ngom ento pe jami mukene egini en apwoyo. Apwoyo tutwal. Opwoyo omegiwa ki lamo me donyo. Paul, amiyo bar boti. Yeah, gini connection obedo ka yella wek adony lacen i lok eni. Ci kita awinyo kwede dakika apar moni mukato ni lok tye i kom balalo. Ci dong me neno lok pa balalo ni kong from a different angle kong waneno ni ni gine lurok ka obino i lobo mukene cik ango ma kwako jo mua ki i lobo mukene me bino i lobo mukene. Kit aneno kwede ni requirement tye ni jo ma loyo Ka kaka mukene obino mua ki i lobo mukene i lobowu, jo me internal affairs myero gunen lokke ni dano ma donyo i lobo mukene i lobo ma mewa myero visa requirement obed tye. Ka pe visa requirement mitte macalo dano muringo ayela ci myero jo me home office ma mewa or Ministry of Internal Affairs obed ki danogi i border me juko jo ma kumeno documenting gin ni wun wubino wuringo ngo ka ayela mo peke ka ma giringo ki iye-ni gidwokgi cen ka ayela tye ma gin luring ayela ci dong kimiyo document igi gin gucit gine contacting gine UN refugee gine UNHCR ma giloyo lok kom refugees gigwokogi calo refugees. Ka dong lacen lobo ma gin guringo ki iye-ni nongo UNHCR tye ka sorting out gin ango ma oweko jo-ni oringo me neno tyen lokke. Dong gin bene pe gibedo ata kita kombeddi balalo tye ka lak calo moro-ni. Gin gibedo i camp, refugee camp. Ineno? Ki documenting gi weng an i koma many Ugandans gubedo i exile nyo refugees i lobo mapol mogo gubedo dong 2 times. Ineno? An i koma abedo Kenya ki dano mapol waringo i nek pa min ma ki kunu kitye ki mini document straight away ki twero twero mini kare me donyo ento myero icit icone immediately i home office ma myero kimini document me traveling gine me wot around in the country. I Kenya no tye gine Joint Refugee Services of Kenya ma gimini kitambulisho kilwongo ki Swahili kumeno. It's like a passport but not quite, pien ni meno pi refugees keken, jo ma tye ki kilwongo ni aliens. Ineno, ci gimini document ni in iwoto kwede macalo refugee. Refugee bene nongo gine UNHCR bene nongo gucoyo nyingi ki ngo weng ngo, allowances mogo ma kimiyo bene nongo kimiyo iwu. Pingo cik eni pe kimiyo bot balalo gua ki i lobo mukene kwer gua ki Tanzania nyo Rwanda, Burundi? Pingo cik eni pe immigration me Uganda gutimo ngo? Ineno? So inoni gitye i Uganda illegally. Uganda pe tye ki responsibility nyo duty me protecting joni enoni nyo me gwokogi i lobo Uganda. Kolo gin oweko gin gitye i Uganda dok bene gin marac ma dong loyo weng, refugee ango ma kimiyo igi gine luduku giwoto kwede libel bel bel bel, eh? Cake nining? En aye atamo ni acwalo jami mogo ma gine ma Tembe oloko ma tito ka maleng ni ladit lobo en aye ocito lego ni kicwal balalo i Uganda wek gin gipok botwa. Pol ka in ineno ma polle balalo tye ka bino i north wek gin gimar lobo ma tung north liweng odok megi ma ka pe kitimo ter in two generations to come, buk ma kibicoyo i kom Uganda bibedo ni the stolen country, pien ni Uganda is being stolen by stealth. Kita mono waco kede mot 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 kitye ka medde kwede ki kwalo lobo eno kelo dano ma woko ma komedi gupongo oko the so called cattle corridor, eh? Ino ni long term plan tye ni myero lobo Uganda ki mao odok pa lurok. Gin aye dong gibiloyowa, wabidoko history ma pe ngat mo kadi jo ma cito gamo cente bot bot luloc eni cito gamo cente giwo wo ni, eh? Ma gikudio gitamo ni pe kingeyogi. In lutino tye ka cato mere future pa lutino gi liweng bene gin bene pe gubibedo i lobo ni lutine lutino gi bene pe gubibedo i lobo gin gibiryemo giko. Ineno, en aye ka ipo jo mukwano gine Greek mythology, Trojan horse, jo me Troy i lweny me Helen of Troy guketo gukelo aguragura ma kipayo iye twolo ento gubino guketo ni a jami wa ni ko obed kany ki dyewor dong gucako ma gilweny magwar pien ni ngo aguragura ni nongo dano tye iye ki luduk ki jami lweny me kare can. Ineno, pe mitte ni acit i details i story ni ento gin ma nyuto en aye ni joni eni ma kikelogi botwa ni ma in ineno waci gwok gin mo peke iye, bal mo peke i komgi ni luduku en ma gumako ni gin lumony ma diki manya ka dong kikuto pi rin ci acel tumo. Ineno, en kit an atye ka nene kwede myero pe kituk ki lok pa balalo ni atuka. Kong keken bedo ki i Uganda tye illegal under international law pien gin dano ma oa ki woko. They should be registered and kept in concentration in refugee camps. Ineno, now gin ma tye ka nen ni Balalo tye more protected than wan Acholi. Gin ni rwatte nining ki international law? Gin ma tye ka timme i Uganda ni is a repeat of gin mutimme i Yugoslavia ma jo me Serbia onongo gimito ni dong lobo mukene odok mere footstool gi nyo ginagi opii-gi. Ineno? Oweko lweny obedo tye madit tutwal i Yugoslavia in our lifetime pud 20, 30 years back amwonga-ni. Ineno? Kinongo ni joni pe romo bedo kacelo. Oweko Yugoslavia komito opokke lobo adi abiro, Slovenia, Croatia, Bosnia-Herzegovina, Serbia, Montenegro, North Macedonia. Kosovo bene tye ka breaking up peya kityeko lokgi. Now this is exactly gin ma tye ka timme i Uganda ni. Ineno, an ao i Bosnia Herzegovina ki Croatia. Ma ka in iloko ki joni inongo ni system ma Bosnia Herzegovina gitye kwede, an ao 3 times in the last 10 years. System ma Bosnia Herzegovina gitye kwede rotational presidency. Tye groups adek, Muslims, Catholics and Orthodox. Group acel bedo president 5 years. Ki rotating kit enoni. Atamo ni gin enoni ber mada me kelo me wek lakudi tribalism moni ma tye ni oto oko. Pien ka ingeyo ni ibibedo only 5 years, the next time dok area mukene dok obibedo ki president gi kit enoni ki leyo aleya kun bedo jo me west dong gubedo ki presidency cok mwaka 40. Ka ono system ini tye ono pe wabedo ki lakudi peko ma tye eni. Ineno? So lutela ma mega kong gunen matut mada legality pa joni eni. Dano kicako kelo nining ma parliament bene pe ovoti. Pe guyen pe gu discussing lokgi. Gitye ka kelogi ka ma ini ka ini gene ka joni ocamo balalo dyangi gucamo dyang gina ni poto ni giparo pe giparo giwaco bene atir ni luloc ni lutinogi luloc eni mony mony eni me Uganda ni UPDF ma gilwongo ni UPDF megi police bene giwaco i wi point blank ni megi ci dong ladit lobo ko ogam lok enoni pingo balalo waco ni en latingi. Anyway, wi joni opil gitimo gin mo ma igi mito keken. Mony megi, police megi, gamente megi. Ci dong bedo pa balalo mere ludito acwali ma gingeyo cik gunen ni pe tye in compliance with gine cik me wi lobo ma kilwongo ni international law kulu. Myero kong legally kong keken ki questioning eno ni ki destroying bedo giko legally kong bene twere. Ci jami ma balalo tye ka timone i actually ka an aneno mon ki lutino gitye ka kok it is very painful ni tela ma mewa gicito ka kamo gamo bribe bot lunywar actually lunek actually ene gitamo ni twon ryeko madit mada En aye kit an aneno kwede lok pa balalo tye kumeno dong bedowa ki banyoro kita wun touching on lok enoni bedowa ki banyoro cakke wa con mada dong cok into 500 years ma pe tye ki peko mo i kinwa ki banyoro ma naka yang kun gin Bantu wan Nilotics. Ineno gin ma luloc komedi tye kwede gimito ni wan Nilotics ki pushing wan away from Uganda. Meno ryeko miyo mada. Ryeko alwongo ni ryeko miyo pien gitamo ni wan oa ki Sudan. Wan pe oa ki Sudan. Uganda aye obino poto i wiwa. Wan Uganda pud en tye 130 years old or 120 be gwoke. Lobo actually ma watye iye ni we have been there 600 years since the founding of before even the founding of the Beto dynasty i Bunyoro. Ineno? So luryeko mogo ma gitamo ni gin luryeko ah wun wua ki Sudan oh doko wun jo me North. Ineno? For goodness sake gin gukwany Uganda from our backs. Wek Uganda dong donge wan obed bedwa. Kit eno ni Yugoslavia scenario ni rwatte mada ki Uganda ma atitiwu ni. Ci dong bedowa ki Bunyoro pe tye gin mo. Citowa bene i buyale ma kibolo-ni, pe wacito ki force, pe wacito ki luduku, pe wacito ki dyangi me balo cam pa Banyoro. Wacito in peace dok bene with agreement ma ludito acwali gurwatte ki gine. Atamo ni Philip Oruni onongo biloko i lok eni. Ludito acwali gurwatte ki mukama me Bunyoro in peaceful agreement kit ma kwowa ki Banyoro has always been very peaceful since gine since loc pa Isimbwa ma gin Banyoro lwongo ni gine wan wan Acholi walwongo ni gine Olum Panya en aye ma gipe ki labongo gipoke wan jo pa labongo wangolo loka Bunyoro mukene ocito tung Kenya jo pa Dola ki jo pa Owiny jo pa Owiny en aye ma ocito Kenya ki Tanzania en aye track record pa wan luo you know ento wan actually specifically we have been neighbors pa Bunyoro since 600 years lweny mo peke ayela ayela koko koko mo peke ineno Banyoro bene ma kare ma gin gitye i peko ma gine Kabalega Kabalega obino obedo botwa i Acholi i Atyak bot Rwot olya mwaka aryo ka odok wagwoko Kabalega maber Banyoro bene mukene ma guringi obino i tung eni polgi onongo tye tung nwoya kenyo gubedo ko maber liweng ma bene tye i document ma nyuto ni Banyoro obedo botwa maber. Lobo ka ipo i Gulu kenyo ilwongo Kanyagogagi, ilwongo Kirombegi, inongo ginagi kabedo mukene Kasubigi ducu nyuto track record pa Banyoro i Acholi ngat mo mutimo gin marac pe tye gubedo peaceful i kinwa ento pe wamito kaka mo ma a wa ki i Tanzania, Rwanda, Burundi nyo wherever me kikelgi tetek i lobowa kany. Ludito acel guneno gin matek ma diba bribe en ma wun wugamo wutamo ni twon ryeko ni en aye dong tye ka camo towu. An atamo ni lok me bedowa ki Bunyoro is a big history in itself ma dok is a big a complete subject in itself ma myero kitwero lokone lacen macalo subject wek lutino ma kom kare ma gidongo gunge history wa ki linkage wa ma watye kwede ki Bunyoro. It's a special relationship kit ma British British waco ki megi gin America. Ineno? Yeah. Yeah. Ki pe watwero jolo kit kit dano mogo ata ni dong gubin i lobowa in total you know, violation of international law. Ladit lobo ogam gin ango muweko Banyor gin Balalo gitye ka waco ni en latingi nyo lulocci lutinogi nyo mony megi nyo police megi kong gin luloc lobo gugam lok eni. Kit ma wangeyo kwede kikelogi akela ma tembe dong otuco jami weng an acwaliwu gin nenen kit ma MP ma tembe I think former MP otito oko liweng ineno joni gikilwongogi alwonga tetek nongo tugi ma myero kidwok ki Tanzania myero nongo tye ka dwokogi i Rwanda and Burundi ci ki hijacking gin gikelogi botwa ka onongo lutela wa tye kwiri onongo myero lok eni giter wa i parliament ginen kit ma Balalo oo kwede i Uganda ki kwed tere ki dong violation of international law ma gitye ka violating me kelo dano ata ki woko ma pe lubo gine cik me gine alien registration ki UNHCR me kelogi i lok eni. An atamo ni ka gik mega kumeno ka ya ni connection wa ki Banyoro is a complete huge subject in itself. Thank you very much, Paul Kilama. And yeah. De beno mi ni kong dakika aryo kong igam lok. Okay. Okay, an apwoyo tutwal, apwoyo members ducu uh, ma turning up for uh, lok me kutyeno li eni ma watye ka larne man lok ma gudo kom wan dong loyo ducu. Um, ka awaco wan noni eni no atye ka neno jo matitino en ma nongo gwok dong bulu li eni. Pien ka icako kobedi timo imagination ni i nge mwaka 30, mwaka 40, ma nongo gwok ca okene bene dong luditowa ma giryek calo wunigi ni nongo dong komwu pe, wan dong wabidong ka kwene onyo dong wabitime nining? Mono enoni ka an atamo ci oyo koyo i koma tutwal. Me gamo lok eni-ni, an amiti ni adony i kom lok ma tye ki nino matin-ni. Dong an angeyo ni ladit lobo obino, ma onongo an kikoma ayubo acito i poto, miti moni ocito ci maka, acito wa i te yat ka ma onongo mo omoko. Miyo tuki doko yom aketo vidio aketo akaro i kom yat pien onongo pe awoto ki kit tripod mo keken. Acako mako lok ma nongo cwinya onongo dong olo yom ni nen calo wange ladit lobo gwok dong bitimo gino mo ma Acholi biketo kimok ni dong nen calo jami mukene ma obedo ka timme-ni onongo en kare kur. Ento ladit obino onwoyo lake kit ma ceng jwi. Jami ma ceng jwi kibiko giweko a ladit-ti nen calo gwok ki nga. Ladit-ti dong obino nen calo ki bota ba pe angeyo bot jo okene. Bota nen calo en dong omoko amoka ni en aye onongo etye i nge jami ego-ni ducu. Ka wan waneno i kit ma kombeddi kigoyo kwede wi dano kinyweno ming ming ma in inongo tye dano mogo ma nongo gitye ka rweyo rwec i rwom me sub county inongo nongo gitye ka kwanyo dano nen kong ka calo en ma gitye ka cito i Okidi ni kikwanyo dano ki lamwo dano 20, kikwanyo dano ki anaka ki nwoya kikwanyo dano 40 ki amuru kikwanyo dano 90. So kitiko kwanyo mere dano ka ma eni ka ma eni wun dong wucit mere wucilok mere dong ladit lobo wek ladit lobo ye aye aya bene ka gitye ka lok iwinyo giwaco ni wun wucit wulok mere labongo lworo pien ni kadi wa jo ma gitye ka kenyo bene gitye ki ngec ni ladit lobo tye i ngewu so gin mo ma obitimowu peke. Man lok ma gubedo ka kati kwede, mukene recording okene okati i yamo ma ka ngat pe owinyo ci abikelo mukene i Lakwed TV kakany. Mono le eni nyuto ni yub tye ma dong akelo lok ka professor ni dong amoko amoka ni eni ni gin ma kiyubo. Dong ca mukene wapenyo bene wiwa ni nga gi ma dong onyebo balalo tutwal-li? Me acel, jo ma gunyebo balalo dong tutwal en obedo jo mogo mere ma dong gwoko pi kit me can kibino kibitogio ni ecat ngomi ni ongom eni dit tutwal ibitimo ngo ibito iweko oko nga gini gini ci gupwane gurare gucato ngomgio. Ma litte dong tye ni gin ma gucato ngom i Bedoki gin aye dong gitye ka doko lupur, gin aye dong gitye ka doko were ja wek dong kono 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 leb pe rwatte ci. Gin aye dok gitye were ja dong ka obedo i bot balalo ka ma gin gin aye gucato ngom itgi-ni. Tic mo keken ma mitte pa balalo gin aye dok gitye ka longe iye. Dul mukene pa jo ma gucato ngom mono jo ma gilwor ma kibino kiburogi abura. Jo-ni eni bene guweko balalo odonyo. Dong bene mukene ki lutela mere ma nongo kicito kibwologi-o ki i rwom ma gin gitye iye calo i district-gi-ni, aa wek kong water gini ka eni kitingo ciling alip 100 kitingo ciling alip 200 kimiyo botgi. Jo-ni eni dong gunyebo balalo ma omiyo balalo obino nya dong tutwal ma dong maracce loyo ni obedo yung en pa laro kaka eni ma in inongo dong weko dok amedo category acel ma alwongo ni jo ma gimito mon akwar pien gin aye gubedo ka mito ni a okeliwa kong mogo bene ma gukwar gi nga gini eni en balalo kitingo dong giwaco wu ka joni mito mon ci kong gikeligi kionyogi pa laro ca lu gene man gubedo lutelane mukene dong iwinye a. An bene atye ki balalo, an bene mega balalo. Man kubit dong dwangi pe, lakgi odingo. Bedo calo iwacci gunuro cwara nakanaka. Man oweko waneno joni ocito ci nya nya mo ma wai tela en man me 2026 kobedo balalo tye ka mito cung won kom adek i palaro. Dong ipenyo wi iwacci ladit lobo obino, obino ka lok. Ladit lobo, ladit lobo onongo myero obin olokkiwa lok pa pa jami ma en ocoyo gi i gin ma en ponge kwede ni executive order. An abiloko leb ma nongo ca okene gwok pe winye maber. An aworo ludito. Ento jami ma dong okene iwinyo leb pa kama eni dong ca ote kwede ki i doga pien ni nongo dong aneno kakare dong pe onongo dong woro bene mine i iye. Ci omiyo atye ka tic ki leb ni ladit tye ka ponge. Executive order ma kibedo yang ka keto, ka keto, ka keto. Yang con kong kibiketo ni balalo myero kiryemgi o. Kicwalo ene ni balalo mukene oa gucito mukene kingak kedgi ko kitimo gi nining. Mono ene gini ene otimme. Joni olwi kacel acel gudugo liweng ma gubil joni gitye i ngom ma kakany. Ma dong gudugo ni dong gudugo en kite giwaco catan ka dong in iryemo acel iryemo acel gicito gidugo ki abiro mukene. Jo ca dong ocito nya nya mo ma dong gudugo gidwong mere ata. Ma i kine kenyo dong tim marac loyo ma gin gicako timone ene me cako mako lutino anyirawa mogo matino tino cako nywalo kedgi. Ai yo nge dong nongo en pi cene ki can mogo ma can ma nongo dong owiro obalo wang obalo wi dano kombeddi eni-ni inongo ni inongo nongo won latin bene lwor ata koni bene kimini ki cene moni ma nanok iwinyo dong wai sorry iwinyo dong wacci eni ma mega eni dong balalo So kobedo dong Acholi gucako ngat man iwinyo an bene atye ki balalo na. Man gin marac tutwal ma waneno tye ka timme. I wang pii ma nongo dano ocito ma nongo kitye ka lwok obedo joni gitye ki caro ma gin gibino lutino matitino nongo tye joni tulunye gucako lwok i wang itino. Gin mo ma yang pe timme i Acholi kite lok me woro ma itye ka nongo tim mogo mapat pat ma tye ka timme. Ladit lobo ceng ca kiwaco bote, Dwogi jami madwong, ma i kine kenyo nguna mogo ma balal obedo ka ngolone i kom dano, mumiyo jo okene kimakogi kombeddi pud gitye wa i buc, pienni gin gitye ka mito ngom i eoni, ma kombeddi bene gitye i ngom pa jo ma kimakogi dong i buc-ci. Mukene mapatte otimme i nwoya ma inongo ni latin mo matitidi ocito ka lwok. Latin-ni en ocito ka lwok, dyang bino cito nyamo bongone mwodo weng. Latinni dong ki cwer cwiny ma en oa ki i ka dwar dong kwanyo panga tongo dyang, dyang dong ki kenyo balalo bino nongo ni kitongo dyang, balalo ogoyo latin oneko. Lok eno ni polic oling kede matwal pe gumedde kato kede woko ka mo. Man eni ni nyuto bene ni dong Kombeddi eni polic ki mony ki nga gili egini nen calo dong dwan ma malo tye ma gin pe giromo timo gin mo keken i kom joni en man ma watye ka lwongogi ni balari. Ci dong me moko lok ka professor muwaco presentation ne mutimo kaka eni an atamo ni wun lwak wun wuneno waraga moni mubedo ka wire i yamo. Ma waraga eni kicoyo i nino 14 me dwe me 11, mwaka 1986. Ma onongo eni-ni nongo pud mwaka eni ka i kom lok onongo pud mwaka ma nongo kituro ker kede atura, man ker ma pud wan dong watye iye li eni ma gidonyo. Waraga eni onongo lwagi jami madwong ma Pien pe angeyo credibility pa waraga eni, pe dong aromo tito content ne ducu. Ento ka jo ma wun wuneno waraga eni ni, wuneno kit ma leb ma kibedo ka tic kwede me describing wan, obedo marac tutwal. Ki dong alokaloka me tam, pien waraga eni dong kicoyo pien onongo kitye ka loko tam, pien wan onongo dong nen calo kingolo wa ki gine. tutwal dong ingeyo ka dong ito malo dong icoro matara wek jo dong piny dong pe guit malo. Nen calo en eno yub ma tye i kom wan Acholi ma onongo dong kingolo wange wang nam. Dong ka ce inen waraga eni tye lok ada, mono eno yub madit ma dong i yo nge lacen i kare ma kituk ki dek kineno ni papatte dok tye ngomwa ni nen calo jami mabeco tye iye. Jami ma bene Biritic pe omedo ingeyo ni tye i ngom kakany. Ci kiloko loko kiwaco dong kong omyero kicak neno mony ma dong nongo kiromo genogi en kikwanyo mony jo mogo ma gitye i teco. Ci kiwaco kumalo i Uganda eni-ni kineno ngat moni ma bene tye ki ambition maber ma ene megiwa Betty Bigombe. Ka giweko giti kedgi, ci lutino bene kibed ka lutino ma gikelogi kakany, lutino mony ma nongo gikelogi kaka eni, omyero kikel jo ma nongo pe tye journalist mo ma omyero owot ma pe kimiyo escort ire. Wek pe nongo ka coc tye ci oco gino mo ma gwok madir. Atamo ni waraga eno-ni nino mo wan wabiloko madwong iye ka ce ineno ada waraga eni waraga mo ma tye ki credibility ne tye maber. Ka kono pe ci eni mere nongo kit acawa kede coc mukene bene bino i yamo. Dong ka ce inen gini eno-ni in ka ikubo lok egini ki waraga ca-ni ci inongo lok ma lanen professor owaco ni tuk kelo ne dong ka ikelo lok ma ladit Kilama owaco ni tuk ibino lok acel. Dong an pol kare amaro neno ne ka dong gin moni otime o marac kombeddi ange me kitye nyweno mere wi lutela wa gi nga gi ego ni gitye ka rwate kedgi en i yo mapat pat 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 ka ma eno ni. Ento wan calo Acholi kobedo ini, ngo ma dong omyero watimu? En atamo ni ka ma omyero kicak nenone iye. Ma dong tye jami mukene bene omyero wanenu berne. Ma i kine kenyo, en aye kobedo dyangi ma kigoyogi dong i cel-li. Eno ni an atamo ni dong ka nino mo ma dyangi omitte dong pe atye ka piyo ngat mo. Ento ka nino mo ma dyangi omitte, nongo wa gingeyo ni dyangi tye i cel. Ci kong ginen berne bene Kadi ka bed ni koni nongo gwok bene nongo racce bene tye ni balere ni kobedo pe gua. Ki dong marac loyo, ladit lobo pe omedo iloko lok i kom muduku ma balero gitye kwede ma giburo ki dano ki dong kita gitye ka kwo kwede ki community. Ci atamo ni koni agam bene ci abigamo ne. Pwoyo matek moderator. Um, Ben Ben Afoy is not allowing us. We'll go straight to comments. Read the comments and then in the end. That's I, I need to contribute, please. Let me just We, contribute. we, we agree. We, unless we have not been on air for more than an hour. It's not even an hour yet. Yeah. It's only 58 minutes. Okay. Yeah, we only live for Lady 58 Grace. Yeah. An mar gin ma tye awaco ne briefly ni myero dano guniang history pa Acholi. An apo Congolese yam gubiringo gubino i Uganda. Gubedo. Gubedo maber pe gubino ki jami ma ni gucito ka mayo ngom pa dano gubedo mukene gwok bene watin nyo tutwale i West Nile pud gitye. Aya Sudanese guringo i Uganda cok tyen aryo in the last 50 years. Gubino gubedo. Gubedo bene watin bene Sudanese gitye. Ento pe gutimo gin ma joni Badal otimo. So this is that is all I wanted to add ni Acholi pe wan waraco. Dano kaka mukene gubino gubedo before watini bene pud gitye. And that is my comment. Thank you very much. Hey, moderator. The ben aromo picking up ko gin na chat frozen. Dr. Ti winyo da? Atye winyo ya. Hello? Yeah. Eh, Come no. Okay. Okay, mina one minute mere me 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 medo gin ma Lady Grace owacho ni. The band is Yeah, I think you can. I did Paul. Can you put us the comments? Okay. No, la did Paul think I'm here. Yeah. Mini car. Oh, moderator, give me one minute. Yeah, okay. Allow. Yeah, gina ma ma mir wacho ne ene ba lo man me chielo ngom moko ni does not solve the problem. Meno rukuwa wiyo koro ni legally sale me the customary land is not valid at all. Minister of Justice Mao, Norbert Mao ke koma wacho ni ka in iwilo ngom ma tye customary land romi wilo air yamo pe obi tic liweng. So lok man ni gine ladit lobo whatever you call him ka fencing lo ngom mi ni ngom ki ngom ki peke pien you know purchase there is illegal. In pe twero gine glorifying gin ma tye illegal. So fencing ngom in bene is absolutely unnecessary pe mitte bene has no validity. Myero joni ino ni go a mere aya full stop. Customary land peke wilo. Ka ladiro bong ladiro bong i West Nile wacho maber ni ka in imito cito ka nongo ngom i West Nile nyo gina cito i urban center the same. Ka in icito i town, town council gi mini lease ki ngo gi subject to gina lubo cik me building gina regulations me town iromo wil yubo dukan ki ngo gini. Kit ma wan bene otwero bedo ki dukan nyo ngom within Kampala municipality or city ka nongo lubo cik me urban planning ni weng ento ocito oko i caro rural land customary land ni mi mak ngom kono eka kono adi absolutely pe tiyo pe bene it will not work. Ineno pe bene waye ko kolo Attorney General Minister of Justice confirming that ti pingo dok ladit lobo loko contrary to gina Minister of Justice waco. Eh? You ni ene ma atye ka waco ni dano weng gunen mere with contempt lok man ma kiwaco ni oh ka fencing kono ngom yoko ci dong ngom mene ma in fencing ma the sale ki purchase weng tye illegal. Eno ni omiyo peko gina responsibility i cing lutela ma gang pe gubedo ka gamo bribe ci gicito gilingo oko pe dano tye ka neno can ka aneno mon tye ka kok very painful nyo lutela pe. Depend, can you Yeah, ene kumeno. viewers comments? Okay, ker ker okay gina. The gina put petty on the viewers again. Comments. Tika bino ba? Okay. So ma put po gina put po o atamo na amiro medo gimo manok tutwal bene. Atye kany ki an ma wun uneno pol kare en bene tye i group botwa kany. Amor welo, amor tutwal. Wafoya, wafoya. Chawa na me no paro mo. Yeah. Okay, ba. Yeah. So atamo ni topic matin-ni gin ma pire tek tutwal. Tutwal concluding lok pa ladit Paul Kilama. Pire tek adada lutela ma wun wutye wunen ni kaka wan Acholi pire tek tutwal ma loyo cene ma wun obedo miti tye iye botwa. Ki dong jo mukene ma dano olingo ni tik politician lutel lega jo me ker kal kwaro ki dong ludito mukene mutegi ma gitye gang myero dano gubed ki woro kong. Dano gunen anyim pa Acholi tye kwene. Kare bibino ma wan ni eni wa kama myero wabed iye pe bedo calo ma tye Kampala. Dong ngom ma kobedi gitye ka catone o lutino ma gitye ka nywalogi ni gibibedo kwene. Lweny eni dit ba. Lweny eni ocake i kare ma kituro gamente kicako kelo ki dano ma gitye ki two me pokone me lweny i kom Acholi. The mobile unit ma onongo tye ni oweng jo ma onongo tye ka poko two. Ka wun wuneno report ma naka nene obino, anyira matino 500 ma gitye i two. Pol two ni eni gitye ka cwalo ki kwena tung bot wa kunu. Pien mission ma megi ma nene gucako me neno ni kityeko wan kare me pa kony kiketo dano i camp kombeddi doko dano ma wigi kwir eni gitye ka kwanyo dano ni kwic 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 ci jo ma gicito ni gicito mere ka winyo lok giminigi baraca wun a lutyek dano ki bene lurok ma tye ka bino cene enoni romo wilo wan acwali Lutino ma megwa eni gibiketogi kwene? Dong ka jami mukene ma kubbe tye-ni, lurok tye ka nyerowa pien orwatte ki ngo ma yang ladit lobo tye ka lokone. Gipikowa i cupa wakane kekenwa, obedo wan acwali watye ka lweny kekenwa. Ma wi dano onywene oweng dano bedo wel, lapir obino owiro dano awira ci oketo dano ata, ngat man pe ngeyo ngo ma myero etim. Inongo lapolitician tye ka timo gin man, atim kono ngo na, ayub mere ganga. Like ngat moni tye ka timo gin man adane bene peke. Now ngo ma tye ka time? Kong aculo myero odwoke kacel, lok me cente moni kong kikwanyo. Kong wanenu kong gangwa eno myero watim ngo? Jangi wa lok a bedo i ot, kut iwa myero obed tye. Ento inongo ni wan aculo kube kut iwa pe. Ci inongo ni mito amita bot lurok ni en ma dong wigi tye ka gwenyo man wakwenyo jami eni, wakwenyo jami eni. Gin na dong lok bipye ni dong wadugu dok kacel ni nongo dong guromo piny o weng kite naka ne giloko calo moer muket. Ci wan kong myero wagene kekenwa ludito ma gitye i kom bene the so called ludito ma Ludito ma giyerogi me cung pi wan kaka Acholi ma gulingo ni kong bene otemme angeyo ni lworo tye i komgi. Kit ma aneno ngat moni ocoyo kany ni calo dano calo Loketgi kinekogi, dano calo Olanya kinekogi, Jacob, dano calo ladit Julius gi kinekogi, jo mucako to wa con morogi, Justin moro we 1988 Gin eno ocake con, ci kong ma onongo weko lok me cente gi wa i cente bene aceke me ngo? Me gin marac i kwo pa dano. Actually yam ma yang macon kwerowa gubedo labongo cente, wan eno wadongo ma onongo pe wangeyo cente. Dong gitimo barter trade. Ci en cene dong omyero oterwa otyek wa ngo? Ci lok ene lok ne dit ento angeyo gitye ka laro ca onongo myero kinwo dok pud i cabit ma bino ni. Pingo ni ka wuneno viewers kany kono wabikwano ginne. Dano tye ka penyo peny i dano tye ka cwer. Rom aroma ki lok pa boss mego ma naka awaco ni akemo dwong en ogubo pe. Balelo gikelo i kin dano wa ki muduku. Pingo ni gipok muduku wan acwali weng wabed ki muduku. Ci atamo ni agiko kany waromo kwano gin me comment wek lok malit tutwal gin ma tye ka timme paco. An atamo ni kwany. Now, first reading tye viewers ma okwongo. Thank you, Lady Grace. Man a ki ba Restream bot YouTube waco ni Komakech Geoffrey Agip. I like your program. It's very educative. Komakech Geoffrey Agip from Juba City, South Sudan. Opwoyo tutwal. Um, man bene Restream waco ni um, Balalo ocite ki i lobo Acholi ya. That is um, comment pa Restream. Ki dong Restream bene waco kany ni Museveni owaco con Okay, wakong dong akwane ka meno. Okay. Owaco con i kare ma lweny obedo tye, en onongo Acholi ma tye deno can i anaka. Ento macalo an, amito ni apeny kong kombeddi, lweny ango ma tye i lobo pa Balalu? Man peny pa Restream. Um, rest, restream enini man uh, studio ma wan otye ka tic kwede ni so nyinggi ene tye malo ca calo Opiyo Brian ni Okay. yeah, restream ni eh, man no a ki yung eh, studio Okay. okay. Yeah. Cool. Yeah, no ni mego romo no mito lok kadi dong watyeko kong. Oh, oh, okay. Mami. Mabeco tutwal dong. Iromo lute lok. Loko lok mapol dong tutwal ku do lok mabeco wun wuloko an apwoyo tutwal lok ma professor ki lok ma Paul ladit Paul Kilama oloko ki lok wun pa wun ni eni weng wulok lok ma tin lok me cwer cwiny dong cabit ma bino ka twere dok kong imedde kwede ki dong wan macalo watye kanyi wakonyo kor latin acel ma tye ka cung tutwal i lok ma paco ca ma en cung matek ento jo mukene dok ngolo ngeye giloko lok mapat giyeto bene gitimo nining kun tye ka lweny pi dano. Ka wun wuneno mot mot mwaka ma ladit odonyo ladit odonyo i loc pe odonyo i loc pi Uganda me gwoko Uganda odonyo ki nying Acholi ladit odonyo ne i loc odonyo ki nying Acholi okelo Acholi onyweno ki Acholi Acholi obino ocako neko Acholi luwote gucako ki dyang ni kor mujong kor mujong kur gamente aye oyako dyangi pa Acholi ci dyang i komeni dano dok odwoko gunongo gudugo kwede kur dano dok owilo dyang dano dok odwoko ma eni ducu lweny ma en ocako i kom Acholi ci in ka in latela ma in laloo lobo in pe idonyo ka kwero kaka moni dano weng rom wan ni weng dano ma Lubanga oketo i lobo pingo ladit-ti wange tye i kom Acholi keken nani latin acel owaco kany wan wadongo ki oringo ayela oringo ayela me Congo wan odongo kedgi oringo ayela me Sudan odongo kedgi wa bishop me oringi ki Sudan obedo i Gulu i St. Philip ma lok mo pe mony pe bene guringi ki muduku pe guringi ki gin mo ci dong joni en ma dong itye ka kelo ki ki muduku ni ceng mo ka ocake acaka ma kiwaco ki tye mere tayari in bene pe ngamo dogi celli ki lutini weng timo ngo weng dok ci ngom dong obidong igi ento dano ma Lubanga oketo i lobo Lubanga tye ki twerone i kom dano makwo ma en aye oketo kadi en obed nining latin acel owaco ni me pyene ni bene obibino ngat mo obedo mutale i wi lobo kany peke in pe iromo loyo wi kaka moni ma in ikwerogi o ki cwinyi balelo ma gin gibino kany i ganggi pe ganggi tye nga dyang eni weng ma gin kombeddi gitye ka dwogo kwede dyang ma gin oyako ki botwa dyangiwa kombeddi dok gitye ka kelone ni wanen kun dyangiwa ma gin oyako lokke pe ber lutine ci wamito kong waketo tek waloko pe waloko calo wan pe politician but waloko lok me cwer cwiny ma kaka pa col tye ka neno lokke pe ber wacungo ki lok ada en luditowa ma paco bene gucung i kom lutino ma giyero lutela en ma giyero giyero me gwoko kaka coli bene watye ki ludito madongo ma kadi pe gin rwodi ma gingeyo tekwaro ma gingeyo cik acoli kong gubed piny Guket cik, gulok i kaka, gulok doggi. Rwodi ka dong gudoko lwor ma nakane awinyo latin-ni wacci ladit en ma kome bedo olingo me kal kwar, ladit en me kal kwar-ni. Nen calo muduku aye tye i toke pe bene ogam lok mo i kom lobo. Ci eno ni dong in ibibedo ki kwene? In i rwot, in rwot ma gigengo ki muduku, Muduku dano weng lworo to. Pe iromo cito loyo rwot moni ki gange ni teke iloko, muduku aye tye i toke. Ci en ni wan odok ka kwena. Wapeke dong, ento walego Lubanga, Lubanga bene tye, obikonyowa. Dong an apwoyo taro pa lwor me kati ki lok kiti en ni dano guwiny gin onen latin ma cung i komwu paco kuca bene wuket tek wulok bene kwede. Ci an ka agik kakany next week wabimedde ki lok. An apwoyo. Pwoyo twal mego. Ken dong pe wagik tin wabimedde kwede. Dong kit ajwi wagik atamo Comments walego dong. pud otum. Comments pud peya otum ba? Kong Okay. kikwan pien lok mukene ma pire tek tye iye. Kadi dong wabigamo mukene cabit ma bino-ni. Okay. Yeah, eni man oa ki bot Janani Ogweta ma waco ni Balalo gia ki kwene? Pingo pe gudok pacogi? Nyo pingo Balalo pe gubedo i Western Uganda? Man tam pa Janani. Uganda. Opwoyo. Um, man a ki bot um, Facebook user ma nyinge kany pe tye. Um, waco ni ka ladit lobo ni waco ni Acholi tye i Bweyale bene. Pi meno, Balalu omyero obedi bene i ngom pa Acholi. Acholi giringo pien ayelayela me bedo refugee pi meno Balalu bene refugees something in that kind. Ma waco ni ka Acholi guringo i yale ma nywet ni bino pa Balalu i Acholi bene gin gitye refugees ket kit aniang kwede. Ki dong eni YouTube uh, Nelson Betting waco ni they need to go away from our land. Yep. Ki man a ki bot Facebook user waco ni wodi myero gilam wek okalang gimoro okar dyangi ki omyero okargi kakare ki kare. Eh, an bene acwako lok eno-ni. Kong dong kodi kong dong gulam doggi. Abila twa bene tye ya. Pii twa ka walamo keto bene bino mor i kom gin ada. Don't ask about YouTube Biz Helpson. Balalo must go. Man Biz bene waco ni without land there is no nation. Opwoyo. Facebook user Susan Carroll waco ni when you talk they eradicate you. Intimidation do. Man bene Facebook user ma waco ni Acholi ki Langi myero gubed ki map gi Acholi UG, Acholi South Sudan ki kaki ducu kacel. Man Facebook user Owor Ole Alfred Hey keken man dong kono mot dong ya. Mono mot. Waco ni these colonial contraptions are actually not working. Time for true nation states. Man a ki bot Komakech Geoffrey Agik. Like your program. It's very educative. Komakech Geoffrey Agik from Juba City, South Sudan. Opwoyo tutwal. Non Facebook user Balalo kiri ki lobo Acholi kiri ki lobo Acholi ya with the same emphasis kede no anen ngat moni bene pe opwoyo. Yeah, do. Yeah, Yeah. okay, Yeah. I think muke odong mere manok ka en Yeah, Balalo must go man October. Ki dhano dwong dong bene tye ka neno kany. ocoyo wang aryo lo. Okay. Okay. Aneno odoko lworo ki gine tye kany, Calvin. The way we suffered here in Bunyala in the hands of Balalo, I wonder if I now hear they are coming our land. So, peko ma jo mukene guneno lworo kobedo tye. Ki man Basil olara waco ni waco ni school should open their eyes and join hands together to overcome the Balalu topic. It's very clear that this group of people, most of them are not citizens of Uganda. So why is Museveni holding debate? So gin ma bene tye ka timme botwa kany en pud lweny acel i gang kwan inongo ni gin bicake bene gang kunu. Man a ki bot Basil Olara simply is playing politics. Amuto Sunday waco ni Balalu must go we don't want them. Ki dong odoko nyero Calvin waco ni Museveni has no good will for the Acholi and Northern at large. The lies, Uganda. Acholi omyero guye me to lweny i kom Bunyoro. Mene calo waco Balalo. Lok pa Balalo pe mito lok me parliament onyo lok me Museveni. Joni omyero gicil ki kirecac after all gitye ka nek ka neko dano gitye ka neko dano Uh, Oh, doko sorry. waco ni we now know why Jacob Olanya, Walter Ochora, Odoc and Paul Lokech were killed. Acholi myero wabedu jo ma pe ki niang kitwa. Myero wabed jo ma nongo pe niang kitwa. Eni bene is Okay. true. Yeah, lok ma Yeah. pire tek tutwal ma latin oloko eno. Mm. Basil Olara waco ni, let's not forget that the Balalu have been mixed with the Ankole people who are closely related to Museveni. Is trying by all means to grab land and settle his people in northern Uganda. Basil bene waco kany ni Ankole and Balelo have got backed up from the army and state house. That's why General Salim Saleh was sent to northern Uganda. Odoko nyero kany bene waco ni pol kare ni dano cayo lok pa Bosmic Otim. Man dong yamo tye ka kodo dud gweno ocako nen. Ki man odoko nyero Calvin bene waco ni Northerners, we are not coward people. We need to fight for our lands and our freedom, starting with those among us betraying us. Eh, ka jo ma dong tye i caro cwiny gin bene gutem tekne do. Kong gicak ki i komgi kunu. Silva Odwa waco ni that letter was first published by Professor Ted Harris in the 90s, 1990s. Yeah. Ki Lydia Nena, Lweny pa Kony was the acaki me aturo the knees of the Acholi people. Poverty stricken society can't fight for long. What can be done to empower and rebuild the Acholi people after this? Ki oketo ayot Derek moro waco ni very good topic and insightful. Thank you. Samuel Akena waco ni Balalo gitye ka dak pien gitye dakogi Sangombe Land, Kyotera District kun gamente mini Balalo cente madongo ma wilo pucu me tero dyangigi mabor wa Northern Uganda. Lok ma president tye ka waco ni lok politics keken kun gin gamente aye tye ka kobo kany pe dong nen. Ka poko lim bot Balelo, waket tek Balelo gua ki i Acholi. Mono kit mutum kwede. Okay. Thank you. Ah, Kidega ocito iwaco ni lukin gang myero gunek dyangi pa Balalo weng ya. Ma nongo dano tingo odoko twero. Kidega ocito iwaco ni nongo lok otum weng ka dong gicako neko dyangi nongo lok otum. Okay. Wunek giwu Felix, Acholi kong guwek apokapoka ki miti maraco me lim. The Lies, Uganda, Lutino Acholi ma gitye woko, cak wunu yenyo jami lweny wek lutino Acholi gucak gwoko gang kwede. Loyo. Lworo myero obed peke lworo lworo myero obed peke. Odoko nyero Calvin waco ni the Balaalo issues in Acholi land may attract a serious rebel groups in the whole northern regions against this government and we shall not be stoppable. Man Philip Okello waco ni yo ryemo Balaalo en aye neko dyangigi. John Ojara waco ni pwoc pi lok ki tam ma wun wutye ka kelo ka maleng. Bedo i wi lobo tek ka pe ma pe guribe nyo pe gitiyo ngetgi. Kaka ma lutek wang turo woko, dok pe lok me tuko nyo nyero. Eno, apwoyo. Aya, ki dong eni me agikki. Okay. Man a ki bot Emmanuel Otiri. I'm very happy to get this program live from Kenya. Acholi must stand together as Acholi Baka. Apwoyo tutwal uh, ladit moderator. Um, an omito loko gin mo matidi pe angeyo ka iromo ye just dakika me wiye acel please. Yeah. Apwoyo, an dong apwoyo tutwal um, dano weng ma tye kany ki jo mukene ma gitye ka nenone ki ka mukene. Pe amito nwoyo lok mabeco ma dong dano weng oloko kany ma wawinyo ni. Amito keken medo lok acel keken manok bene ni pol kare lukin gang ma dano ma dong tye affected the most kombeddi jami ma wan wawinyo kany kiloko ma tye ka timme ki tim mogo macilo nyo tim mogo ma wa yam pe Acholi nongo timo ma kombeddi tye ka timme. Dong wawinyo bene kany ni jo mukene tye ma dong gin gitamo ni gitye ki access to ladit lobo ma gicito gimiyo misrepresentation tam pa dano ma giwaco ni ah dano tye ka bedo maber jo dano cwinygi yom kun nongo on the ground jami tye pat. Now dano me i kin gang bene gun pe dong gutam ni gin pe giromo lok pien man human rights eni rights ma megi rights pa dano weng kadi lakin gang. Nut dano gin ma dano bene romo timo ne avenues weng myero gi exploring including coko petition pa lukin gang gin gin gubin gi petition gi gucwale gukete i offices weng wa RDC kono wa nga mukene through MPs mukene bene ka romo bino malo wa bishops wa i Church of England, Roman Catholic weng wek ginen ni voice ma megi ni kara loyo pa jo moni abicel kono adek nyo aboro moni ma gitye ka cito me misrepresenting dwan gi ni. Aneno bene ni gin myero gunen ni gi publishing jami gi voices gi ocit woko far and beyond lobo Acholi wek bene mukene gipoko wa ki en bot lubalalus eni petition gi lubalalus ma gitye ni bene giter gibol petition gi En kono letter box gi ngo gi weng weng wek gin onge ni dano cwinygi pe yom i bedo gini dok pe gitye ka bedo ki niye pa dano. An apwoyo. Thank you. Pol ci atamo kita amego oleg bit ma bino ni ci dong pi tin-ni kong wan pien cawa gang dong ka obedo dong wacit ci dong kong wagiko kany walego dong dong. Robin. Walego wunu. Alubanga wa ma kisa. Lubanga ma maro wan tutwal, Lubanga ma iketowa i lobo ma megwa pi wan, wan Acholi. Wapwoyi tutwal pi lobo ma megwa Uganda, wapwoyi tutwal pi lok ma tin in ikelo wa watye ka nyamone kany. Lega ma megwa Lubanga in wek ka ma dano aryo nyo dano adek gugure iye nongo in itye kwede. Walegi ni ibed i kinwa me neno ni lega ma wan watye ka legane i kom bedo Lubanga. In aye myero icung iye, in aye myero icung i paco ma mege. Pingo ni twero ma megi Lubanga tye tek loyo twero ma Lugok bino ka mayo ki ngom ma mege. Twero ma megi loyo muduku ma kono bimwoc neko dano en kobedo tye ka miyo lworo i kinwa i Acholi paco kuca ma dano mukene ma omyero gucung kwedwa ki dano tye ka junge ajunga Lubanga. Walegi ni ki twero ma megi kit ma yang in ipoko ki nam Lubanga ibin ipok kodi marac ma bino ka balo kaka ma megwa i Acholi Lubanga. Walego kun wakwok bot Lubanga. Wakwok dong oromo. Walege ni in aye ibin ijwa ki i kom. In aye ibin ibed ker me neno ni jami ducu ma kome watye ka yele iye Lubanga wek nyige obed tye. In aye itye ka miyo nyodo bad mon kacel ki co ma in ikelowa i lobo kany Lubanga. Anyim pa lutinoni bibedo ber. Lubanga, lobo ma in imiyo botwa wamito ni gugwoke wek obed pi yalwak ma tye ma bibino i kare me anyim wek piri pe owil i dog wang acwali. Kare ducu ka wan watye iye Lubanga, walegi ni in icung kwedwa. Imi ribbe i kinwa obed matek, kadi bed nongo yamo matek obibino calo lapio ma tye ka keto wan o Lubanga, in bed ilac gwokwa wek waduge kacel. Walegi pi jo mukene ducu bene ma gitye ka neno program ma megwa nyo giwinyo wek gumedde ki cung kwedwa kacel i lweny man Lubanga. Wek jami ma kobedo tye ka timme pe dok obino onongo wa Ento iwek walok wangwa odug boti kare ducu, Lubanga, wabed i congwa me lega pi gin marac ma tye. Walegi ni iket i cwinywa, wangeyo ni wan akelo wan Lubanga. Wa kica ma tye ni pe obed gin anyera dok gin tuko ma nongo koni gibibedo ka nyero ki wan me kelo peko i paco ma megwa. Ata man Rwot, walego pi lobo me Uganda ducu wek in aye icit icung me neno ni jo ducu ma gitye ka timo gin marac iyab wanggi wek gua ki i gin marac me cwiny me neno ni gibino ka turo twero pa dano mukene ma mito ni gitim Lubanga. Wek wan ducu wabed kun wangeyo ni dano acel acel in aye icweyo ki dok itye ki twero me bedo ka ma in iye ni myero gubed iye. Ki i caa man Rwot alego pi jo ducu ma gitye i program kany, panelists ducu ki viewers ma gumiyo tamgi ma i caa man ma gitye Lubanga. Walegi ni iony gum i paco ma megi i komgi i caa man ma wacito i wor me ruu piny ki jo mukene ma oo i wi yabo lobo matin nino manyen cake bot Lubanga ony gum i paci ma meggi ki famili ma meggi. Ka cabit manyen wan wabibino Lubanga walegi ni imed ryeko i wiwa wek lok ma wanyamo onyak nyige ento pe okel gin mege i kinwa. Pien in iwacci gin marac ma tye ka timme Lubanga wan pe wamako bed gin me lweny i cingwa ento wadwok boti in aye ibicung me neno ni ngo maber ma in ibigwoko i kit gin marac eni. Ca ma Rwot opwoyi dok wakwayo in i nying Yecu Kricito Rwotwa. Amen. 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 Bella